E te iwi, kua tata eke ki te wā e whakatepe ai, e whakarāpopoto, e taupoki ake ai tātou i ā tātou whakaritenga e whakarewa i tō tātou wiki reo Māori, wiki whakanui i te reo Māori i te tau 2015. Engari ko te kaupapa e haere ake nei e te iwi, he kaupapa e puritia ai ko te iho o ngā kōrero a ō tātou mātua, a ō tātou tūpuna, hei taonga mā ngā tamariki mokopuna e pihi ake ana. E kīia iho ana ko te kaupapa o te reo wainene o tua, he kaupapa aua, auaha, e puta ai te reo Māori ki ā tātou tamariki mokopuna, e whakatutuki ai te kōrero ko ngā taringa areare ērā o Rongomaitahanui, o Rongomaitaharangi, o Tūpai Whakarongo Wānanga. He kaupapa i hīmata ake i te tau 2013, ka mutu e haere tonu nei i roto i ngā takiwā o Te Ika-a-Māui, pūrara i te motu whānui o Aotearoa. Koni atu i te 1,000 ngā kōrero pūrākau kua whakapuakina, kua kōrerohia ki ā tātou tamariki mokopuna i roto i te motu whānui. Kia ahatia ko ngā pū kōrero o roto o tēnei uepū, ko ngā iho pūmanawa pēnei me Scotty Morrison, ko Lee Timutimu, ko Holly Tāwhiao, ko Joe Harawira, Ko Rhonda Kite, ko te mema pāremata o Tāmaki Makaurau e noho iho nei, arā ko Peeni Hēnare, me te kaikōrero e haere ake nei. Nā i te kimi noa ake tātou i tētahi tangata e taea e ia te kōrero pūrākau i te rā nei. Kotahi te ingoa i māpuna ake i te hinengaro. Nō Te Whānau Waaka a ia. Nō Tūhoe. Arā, ko Hēmana Waaka tērā. Ko te mate kāore a Hēmana i wātea. Nō reira ko te ingoa tuarua i āta kitea mai ko Tūkōrehe. Engari he kaupapa tāna i Te Wānanga o Awanuiārangi, nō reira ka haere tonu, ka kite au tētahi atu ingoa, Ko Hone Waaka. Engari te kāpata kē tērā e noho ana. Ā, ka noho, ka noho. Kātahi au ka tae atu ki, ki, ki te ingoa 1,353. Arā ko te kaikōrero e haere ake nei. Ā, e taea pea tātou te kī ake, Kāhore pea i tua atu i a ia tā te mea i roto i ngā manu kōrero i ngā tau kua pahure ake nei, o roto ngā tau e rima e whā ngā takunetanga i toa ai te koroke nei. Nō Ngāi Tūhoe me Te Whānau a Apanui e te iwi, ko tō tātou kaikōrero mō te reo wainene o tua, ko Tāmati Waaka. I te kōrero a Julian mō te pūrehete. He pū kōrero ahau i te rā nei. I te hiahia au ki te kōrero ki ngā tamariki, ki ngā mokopuna. A he pātai tāku tamariki mā. Tāne, a Tangaroa, a Tūmatauenga. Ko tēhea te atua nui o ērā e toru? I te kuhu nei au taku pōtae whānau Apanui. Kotahi tonu te whakautu. Ko Tangaroa. I Taranaki, Ngāti Mutunga, i rangahauhia e Te Rangihīroa te kōrero nei, mō Tangaroa i te tītī, mō Tangaroa i te tātā. Ā, i rongo anō hoki au i ērā kupu i roto i tētahi poi i tēnei tau. Whai mai ai. Tau, titau, titau, tīmai, Tangaroa. Tāngaro i te tītī. Tau, titau, titau, tī mai, tāngaroa, tāngaro i te tātā. Nā, ka pātai te tohunga nei, te tākuta nei o Te Tai Hauāuru, he aha te tikanga o te tītī me te tātā? Mārama, Tangaroa i te, Tangaroa i te, he aha te tītī me te tātā? Ka pātai atu a ia ki tētahi tohunga o Rarotonga, ā, he iwi tata tērā ki a Te Whānau Apanui. E mōhio katoa hoki mātou ki te hurahura. Ā, ko te whakautu a tētahi tohunga ki tērā tohunga, ā, Tangaroa i te tītī, Tangaroa i te tātā, mārama, mārama, mārama kau ana. Ētahi kaimahi o Te Taura Whiri kai te rapa i te pukapuka nei, kāre e kitea te ringa pēnei me te ringa pērā. Nā, ko te whakamāoritanga o tērā, nē, Tangaroa kai runga, Tangaroa kai raro, Tangaroa kai ngā wāhi katoa. Koirau e kī nei, ko Tangaroa te tino atua o te Māori. Kia hoki ake anō au ki taku waiata. Nē? Ngā kupu o tērā waiata, he kupu pōhiri, nō tērā iwi o Julian o Ngāi Tahu, tautī mai. Inā haere au ki te hī ika i te awa o Mōtū, ka piuea atu au taku pāua ki te moana. Nē? Ka pōhiri au i te ika. Tau, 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 tī mai. Ā, i te mea he pūrōtū au, ā, ka haramai te ika ki a au. Arā ngā mea o Tūhoe kāre riro he ika. Te Whakatōhea kāre riro he ika. Riro katoa mai i a au te ika. Ki te hoki whakamuri tātou, ka pātai ake, he aha i haere ai tērā ika te kahawai ki te awa o Mōtū? I ahu mai tērā tikanga te hao ika i te Mōtū i hea? I ahu mai i tēhea atua? Tangaroa. Taku tipuna a Pou. Hara i a Pou Tēmara i a Pouroa. I a Pou Mātangatanga. I haramai Hawaiki. Ko tana tino hoa ko Tangaroa. Tētahi atu ingoa ōna ko Tinirā. Tētahi atu ingoa ōna ko Rehua. Ka haramai ki Aotearoa. Ka tūtaki i tana wahine i a Hinekimōtū. Ka puta tā rāua tamaiti ko Hekōpara. Tērā a Pou ka piki i te awa ki te mahi kai. He kōpara, noho mai koe ki konei. E noho ki te taha o tō māmā. Ka haere te pāpā. Huri rawa ake, kua whai haere mai a He Kōpara. I te kāinga tonu a māmā, tē mōhio kua whāia a He Kōpara i tōna, ki tōna pāpā. Ka haere te pāpā, ka mahue te māmā. Ko te mahi a He Kōpara he whakatere waka. Nē, whakatere waka i te aka. Nē. Te hokitanga mai o Pou ki te kāinga, E hine, kei hea tā tāua tamaiti? E, kai a koe tā tāua tamaiti? Ā, ka mahara ake, Kua riro. Kua riro. Nā tīpuna, kāore i kī i toremi. Kāore i kī i toremi, engari, i riro. I riro i a wai? Wai te atua nui a te Māori? Ko Tangaroa. Tērā tikanga tērā, ki te kore koe tiaki tō tamaiti, ka riro. Nō reira, tēnā tātou e tiaki nei tō tātou reo, koi riro. Kia hoki ake anō au ki a Pou. Ka riri a Pou, ka ruku. Ka ruku ki te moana, ki tērā kāinga o Tanaroa. Kia hui te anganui, ka pātōtō. Tangaroa, kei hea tā tāua tamaiti? Tēnei Tangaroa, he uri nā tēnei Tangaroa. E aua, e aua. Engari kai te pai, e hoki koe. E hoki koe e Pou. Hei te whitu, hei te waru, ka haramai au ki te tangi i tō mate. Ā, ka hoki a Pou, ka whakatikatika i tana iwi. Ka tīkina atu te tangata hei tuitui kupenga. Ko te ingoa o tēnei tangata, he, he, he hāwhe Ngāpuhi tēnei tangata ki taku mahara. Ko Titipa, ko Titipa tōna ingoa. Kōrero a Pou, Titipa, haere ki te tuitui kupenga hei hao i a Tangaroa. Ka haere a Titipa ki ngā patupaiarehe, ki ngā tūrehu o te wao. Ka tinihangahia e ia ngā, ngā patupaiarehe. Ka mea atu, Tēnā, whakaatu mai pēhea te tuitui kupenga, hei hao ika. Ā, ka whakaatuhia, Kua mau, karekau, whakaatu mai anō. Karekau, whakaatu mai anō. Mea rawa ake, ka ao te rā, ka oma ngā tūrehu, ka mahue mai ko ngā kupenga, ngā puhi. A tītī nei, tītī. Ka haria ki te ākau, kua mahara ake a Pou, ai, he aha rā te kōrero a Tangaroa? Āhea rawa au mōhio ai, āhea ka tae mai wana tamariki ki a au? Ko ngā tohu a Tangaroa, hei te whitu, hei te waru, āe. Ko ētahi atu tohu, kia mōhunuhunu te moana, kia pūwherowhero te moana, ā, kia māura te karaka. Koirā ngā tohu e haere mai ana ngā tamariki a Tangaroa. I te ākau, ka tīkina e Tītipa wana kupenga nāna tonu i āta whānako. Ka whiua ki te wai, ka rere te waiata. Haoa Tītipa ki te kaharau, haoa Tītipa ki te matarau, haoa Tītipa ki te pou a Haokai. Kua ura te karaka i te tuawhenua. Koira te reka o te waiata mo te kōhuru ika. Engari mo te tuitui ngā kupenga, tagiri, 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 mahi ai ngā mahi, tagiri, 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 mahi ai ngā mahi. Koirā te waiata mō ngā kupenga. Engari tērā waiata ehara nō Ngāpuhi. Nā, ka tae mai ngā ika i roto i ngā ngaru. Ko ngā ingoa o ngā ngaru, ko Whakiwhakiraututu, ko Te Huaroa. Ā, i roto i ngā ngaru ka kitea te mahi a te ika. Ko ngā ika upoko e piu ana. Kei hea ngā tamariki nei? Whai mai i a au. Kauria, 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 reri, toru, wha. Kauria, kauria, kauria. Taihoa ano. Toru, wha. Kauria, kauria, kauria. Te puna i Rangiriri. Kauria, kauria, kauria. Te moana i Hawaiki. Ai, āhua pōturi ēnei. Āhua pōturi ngā ika o Te Āti Awa. E mate katoa i ngā mea o Ngāpuhi kua roa rawa i konei. Hoi anō. Ā, ka kitea te mahi a te, te kahawai e haramai ana. Ka tohutohu a Pou ki tētahi atu ana tāhae, ko Mawake tōna ingoa. Te mahi a Mawake, he kohikohi i ngā tāwhaowhao. Te mahi a Mawake, he kohikohi i ngā kōhatu. Hei tunutunu i te ika. Tēnei kōrero nō ngā mano tau ki muri. Engari a Mawake e mahi tonu ana i tāna mahi i tēnei rā tonu. Ko Mawake, koirā tētahi īngoa o te hau e pupuhi ana ki te ākau o Hāwai, o Maraenui. Ko Mawake. Mārama tātou ki a Mawake. Ā, koirā te ingoa o tērā o ku tipuna. E homa mawake, he tiki kōhatu, e hora tāwhaowhao ki te akau. Āe. Ehara nō Ngāpuhi tērā waiata. Kia pai koe. Kia hoki ake anō. Titipa, tangata whānako kupenga, ai, mahi kupenga. Mawake, whakareri i ngā rākau, i ngā kōhatu. Ko Pou te rangatira, kaua ko tērā pou ko tēnei pou. Tangaroa tuku mai wana tamariki. Hei utu, hei utu mo te matenga o He Kōpara. Ka hui te iwi i runga i te karanga o tēnei waiata. Nāianei mā koutou e āwhina. Kia tīmata mai te rārangi tuatahi. Tāngaro i te tītī, tāngaro i te tātā, tauti mai. Nei ra tītipa, tangata whānau, āe. Tangaro i te tītī, tangaro i te tātā, tauti mai, nei ra tītipa. Nē. Koutou kāre mōho ki te waiata, me pēnei noho. Āe. Me hua, me, mēnā neke atu i te 60 tō pakeke, me pēnei noho. Mēnā nō te whānau konui, me pēnei. Nā tamariki whai mai i a au, tāngaro i te tītī, tāngaro i te tātā, toru, whā. Tāngaro i te tītī, tāngaro i te tātā, tauti mai, nei ra tītipa. Nei a tītī. Ā, tāngaro i te tītī, tāngaro i te tātā. Tāngaro i te tītī, tāngaro i te tātā. Tauti mai, nei rā Panui e. Wai, 3, 4. Tauti mai, nei rā Panui e. Mea mai ko tata tonu te, te, te wera o te hapī i muri. Nō reira, koinei te waiata whakamutunga. Mai runga ki raro, Tangaroa i te tītī, tangaroa i te tātā, tauti mai, nei ra tītip, tangaroa i te tītī, tangaroa i te tātā, tauti mai, nei ra Apanui. Mai. Tāngaro i te tītī, taru, whā. Tāngaro i te tītī, tāngaro i te tātā, tauti mai, tauti mai, nei ra tītipa. Nei ra tītipa, tāngaro i te tītī, tāngaro i te tātā, tauti mai, Nei rā Apanui e. Ā, ka mate te tini me te mano o ngā tamariki a Tangaroa, i a Poumātangatanga, i a Titipa, i a Mawake. Ka mau ngā ika, ka tuakina, ka poroa, ka waiho ki tātahi, ka waiho ki reira, hei koha anō ki a Tangaroa. Ka tukuna mai anō e Tangaroa aua ngaru anō rā, te huanui. Te Huaroa, a Whakiwhaki Raututu me Rangawhenua, i te kohi i ngā makatea, i te whakapaipai anō i te aka, kia riri anō mō te tau e tū mai. Nō reira, e kare mā, kia hoki ake ki te pātai tuatahi, wai te atua nui o te Māori? Ko Tangaroa. Āe. Kai hea a Tangaroa? Kai runga, kai raro, kai ngā wāhi katoa. I taka i a au ētahi o ngā ingoa o Tangaroa. I a Tangaroa i te rangi, ko tōna ingoa ki a mātou, ko Rēhua. Ko Rēhua e hao nei i ngā tini mate ki te pō. I te whenua, nā Tangaroa, ka puta ko Punga kei te whenua. Tētahi ingoa ōna ko Tinirau kei te whenua. Ā, ko Tangaroa i raro i te moana e mārama ana tātou ko Ikatere tērā. Reira e hoa mā, kei wareware tātou, inā tae mai koe ki tērā rohe ōku, Kotahi tonu te atua o te Māori, ko Tama, oh, Tama tika, ko Tangaroa. Tangaroa tonu te atua o te Māori. E toru ōna kāinga, ko te rangi, ko te whenua, ā, me te moana. Tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa.